Di tepi padang rumput, Timo suka berlari. Tapi ia takut hujan. Sore itu, awan gelap datang. Semua bersembunyi, kecuali seekor burung kecil yang terjebak. Timo ragu. Hujan turun, tapi hatinya berkata, "Kalau bukan aku, siapa lagi?" Dia melompat, melewati genangan, memanjat batu, lalu menggigit ranting. Burung itu pun bebas. Hujan mereda, pelangi muncul. Timo tersenyum, matanya berani untuk pertama kali. Sejak hari itu, Timo tak lagi takut. Setiap tetes hujan membawa keberanian baru.